لم نتصيح مزمور لدويد השמיים מספרים כבודל ומעשה ידיו מגיד הרקיע יום ליום יביע אומר ולילה ללילה יחווה דעת אין אומר ואין דברים בלי נשמע קולם בכל הארץ יצא קבם ובקצה תבל מלהם לשמש שם אוהל בהם והוא כחתן יוצא מחופתו יסיס כגיבור לרוץ אורח מקצה השמיים מוצאו ותקופתו על קצותם ואין נסתר מחמתו תורת אדוני תמימה משיבת נפש עדות אדוני נאמנה מחכימת פתי פיקוד אדוני ישרים משמח לב מזוות אדוני ברא מאירת עיניים יראת אדוני טהורה עומדת לעד משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים גם עבדך נזהר בהם בשומרם עקב רב שגיאות מיבין מנסתרות נקני גם מזדים חסוך עבדך על משלו ואז אתם וניקיתי מפשע רב יהיו לרצון עם רפי והגן ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי.